Voici l'histoire de ce noble et fier Peul, cet intellectuel qui marquera l'Amérique des petites villes jusqu'à la Maison-Blanche. Né en 1762, il est envoyé à l'âge de 6 ans dans une madrasa au Fouta-Massina suivre des études religieuses. C'était un polyglotte savant, parlant au moins 4 langues africaines, le Pulaar, le Bambara, le Malinké et le Djalonka, en plus de la langue arabe. De retour au Fouta Djallon en 1781, il devient membre de l'armée au poste de Amir ou commandant de régiment lors d'une campagne militaire contre un groupe Bambara qu'il réussira parfaitement à soumettre. Ce commandement lui sera renouvelé en 1788 pour diriger 2000 cavaliers de l'armée du Fouta contre un groupe de rebelles semant le désordre dans la zone côtière. Il réussit à battre ces derniers sur le champ de bataille, mais il se replie pour tendre une embuscade à la cavalerie de Abdourahman dans les montagnes. Refusant de fuir face à la surprise et se battant comme un taureau, il est capturé et réduit en esclavage. Il avait à Timbo une épouse et un fils qui deviendra, 40 ans plus tard, un émir militaire de l'armée du Fouta Djallon. Pour ce Peul noble, fils de noble, ce lettré, cet intellectuel de l'armée du Fouta, le destin vient de basculer pour le tirer loin de sa patrie, le Fouta Djallon, loin de sa nation Peul. Le prince Peul est conduit jusqu'au fleuve Gambie et vendu à un navire négrier appelé Africa. Les rebelles le vendent au prix de 2 bouteilles de rhum, 8 prises de main de tabac, 2 flacons de poudre et des mousquets, l'ancêtre des pistolets. De là, il sera conduit jusqu'en Amérique, remontant le Mississippi jusque dans la petite ville de Natchez. Là, notre prince Peul sera vendu avec un autre esclave à Thomas Foster pour $950. Avide de la liberté totale dont il jouissait dans sa belle patrie du Fouta, il décide de s'évader mais son coup est avorté. Il travaillera pendant plus de 38 ans avant de regagner sa liberté. Ce sera une éternité loin des bibliothèques riches en livres du Fouta Djallon, une éternité loin de sa belle épouse et son fils, une éternité loin de la bonne nourriture du Fouta.